Kodwa nje ngifisa ukukubalula kakhulu ukuthi ama artist wonke azobe ingxenye yeGcwalisa Spring Picnic All White asethintiwe wonke, alikho artist elingathintiwe, alikho futhi artist elingakayithumeli imininingwano yalo ehamba nokuqashwa, ngoba mawuqasha iartist, njengoba ngiyi-artist, ngithunyelelwa umyalezo othi siyakubhukha ngomhla kabani, available na? Bese lithi artist available, bese ke kucelwa ukuthi ke awusithumelele imininingwane yakho ukuthi wena ucharge malini, kanjani. Bese ke iartist liyathumela. Uma selithumelile, bese ke kudlulwa emgomeni ukuthi cha, ngoba usuyithumela iquotation, sesicela ke ukuthi usinikeze ama terms and condition okuyinkontileka. Bese ke banginikeza ke inkontileka, bese ke kuba ukuthi ke thina ke njengabahleli bomcimbi siyayisayinda leyo nkontileka, noma khona lapha efisa ukuthi sibonisane khona kuyona. Sinayo nathi eyethu inkontileka futhi okumele amaciko wonke phela avumelane ukuthi cha, savumelane ukuthi sizofika lapho, ukuze uma ungasafiki kubeke ukuthi mhlambe sesilandele ukuthi inkontileka yayithini kithi. So ke ngifisa ukusho lokuthi umuntu ozomenyezelwa la umuntu osethintiwe, waqinisekisa ukuthi ngomhla ka5 November uzobe khona, bukhona lobo bufakazi. Okay, i line up ke sihamba nayo ngomhla ka5 imi kanjena ke. Ladies and gentlemen, the lineup for the Gcwalisa Spring Picnic All Whites. Amaciko kaMaskandi azobe shiyelana inkundla. Emenywe uKhuzani, Idlamlenze Mpungose. Le ndumezulu izobe ingomhla ka-5 November. Kuzoba kukhona uMthandeni, Igcokama Elisha Manqele, Mntencane, Duma Kahle, Mzukulu, Evusile, Mdumazi, Inkosi Yamagcokama, Imfezi Emnyama, Mshoko, Jaiva Zimnike, Khangelani DST, Dlubheke, Gatsheni, Rosa, Dr. Muselaphi, Imthente, Izingane Zoma, Navigator, kuzobe kuboshelwe namanye amaciko, Casper Nyovest, aka Big Zulu, Sjava, Chris Madlisa noZuma, Jumbo, Dumi Mkokstad, DJ Tira, DJ Dlala Thukzin, Kamo Mphela, Munke no DJ Zaizo. Uhlelo uzoliphathelwa uSomizi, Lerato Kganyago, Simdola, MC Tshotsha, Bheka BK Mkhulu noZulu Glamour. Amathikithi aseyatholakala eComputicket, Shoprite Checkers naseTicket Pro. Gcwalisa Spring Picnic All White eKings Park Stadium. Le ndumezulu iqala ngo-12 emini bebade. Woze kulamule phakathi kwamabili. Igcwalisa Spring Picnic All White ixhaswe i-Drip Footwear. Kungami, kungawe, kungathi sonke. Hey, uyadula ke lo mcimbi. Umcimbi wona uyadula, imali iphezulu. Ngingalinganisa okwamanje. Ngeke nginike iprice engathi exact. So ukuhlela kungacosta between 2 million kuya ku 4 million, ukuze uhleleke ngalendlela esifisa ukuthi siufuna ukuthi ube yona. Umnikazi womkhonto uKhuzane wakaMpungose. Mfowethu, engingakusho njoba sibaqokile omaskandi, sisebenzise inamba. Kufanele sikubalule ukuthi sikwenziswe yini lokhu. Umndeni wakamaskandi mkhulu. Manje bekuzoba nzima ukuthi umuntu uyakhomba, uzothi umkhombe ngoba enjani lo. Sasebenzisa lelo hlelo ke. Sayithola ke insizwa ekuzona ezoqhudelana lapha estage, sithi one stage across. So ke sithemba ukuthi ke bazobabhuquzisa abantu besifazane. Into esiyenzile, ngoba kusantenga kuma followers, siye sada ke sibheke kakhulukazi kuloku ingqalabutho. Njengoba ubona, sithatha ingane zomama, sathatha imithente, sathatha obuselaphi. Asibhekanga amanamba ka Facebook. Sithe obani abantu besifazane singabahlonipha sebekudala besendimeni, esithemba ukuthi ke imicimbi uma uqhubeka nalaba basha, ngoba phela bakhona ondoni, akhona ama yellow bone, bakhona ovumile, nabo lelo thuba luzoza. Kodwa kunento uKhuba yangihlebela yona. Kwathi inxamalala sihambe siyolontsha eThekwini, sizabuya phela sesizothi gcwalisa iOrlando the Main, lapho sobe sesikwazi ukuthatha ngobuningi emndenini wethu.